Bonan matenon. Hodiaŭ ni iras al Pollando. Mia unua halto estas Łask, urbeto kun 17.000 loĝantoj en centra Pollando. Ni komencos la viziton de la ĉefa placo, kie troviĝas monumento al la batalantoj por sendependeco de la patrujo. Apude estas la historia muzeo de Łask. Ene estas provizora ekspozicio de noktovazoj pruntitaj de loka kolektanto. Sed ĉefe estas granda ekspozicio pri la historio de la urbo. La regiono estas loĝata de 3.000 jaroj, sed la ekzisto de Łask estis unuafoje menciita en la 14 jarcento. Plej multaj ekspoziciaĵoj en la muzeo estas el la 20 jarcento. La visito estis interesa, mi attendis malpli de muzeo en malgranda urbo. Grava monumento en la urbo estas kolegia preĝejo el la 16 jarcento. Estas ankaŭ ligna preĝejo. Tra Łask fluas rivero kun la nomo Grabia. Apud ĝi estas agrabla parko. Antaŭ ol foriri, ni ankoraŭ faros etan promenon en la vintra kamparo kaj la apuda vilaĝo Ostruf. Tridek kilometroj nordoriente de Łask troviĝas unu el la plej grandaj polaj urboj, Lodzo aŭ Łódź en la pola. Mi ne pasigis multan tempon tie, do ni vidos nur unu el la ĉefaj vidindaĵoj de Lodzo, la straton Piotrkowska. Ĝi estas longa strato kun multaj vendejoj, restoracioj kaj statuoj de famaj poloj. Nia lasta halto estos Wrocławo aŭ pole Wrocław, grava urbo de sudokcidenta Pollando kun riĉa arkitektura heredaĵo. Unu el la ĉefaj vidindaĵoj en Wrocławo estas Ostrov Tumski, iama insulo ĉe la rivero Odro en la urbocentro, kun multaj religiaj konstruaĵoj. Jen kolegia preĝejo. Kelkajn metrojn for de ĝi estas la katedralo de Vroclavo. Kaj trans ponto en malgranda insulo estas plia preĝejo.
Alia videnda loco, se vi venos al Vroclavo, estas la Bazara Placo. Gi estas tre bela loco, kaj ni venis giuste dum Kristnaska Bazaro. Estis mallonga visito, sed espereble vi giuis gin, cae gis la venonta foio.